see on üks igul. Pool barri juurde vähemalt. Kas sul läheks küsiks kellegi käest, on vedru lihtsalt teha? Kui me hakkame praegult nokkima. Kui ei ole, siis me lõikame plastma. See jääb sisse. See jääb sisse. Siit kõrvalt ma olen küll küsida, kus nendel oli iga hunnik asju. Ei jääb sama, liiab. Ei ole kellelgi neid vedrusid. Arvata võib, aga meil on garaažis need. Saad aru? Need distantspuksid siia vahele, nii-öelda distantsid. Et vedrutele rohkem veel pinget anda. Meil niinimet turbo backpressure surub selle Westgate'i lahti, kuna meil on 55 millised Westgate'id, mis päris suured. Seda pindala, mida selle kahepaarrise rõhuga on päris omajagu ja see lihtsalt Westgate jääb ujuma. Ja anname siis veetrudele eelpingetada, et rohkem ennast seda asja kinni suruks. Käigukastiga tegelikult ei olegi väga mingit probleemi rohkem kui see, et ma näen, et kui logist vaatan, et ta vahetab käigu ära, siis ta nagu ei löö seda kohe laks teist käiku sisse, vaid teeb siukse korraks pöördega ja siis vahetab käigu ära, nagu midagi libiseks korraks. Aga samas nagu edasi ei libise midagi ja iga mõlemad käiguvahetused. Esimesed teisele ja teised kolmandale teeb siukse piigi, nagu siin on näha. Aga miks? Ma mõtlesin, et äkki vaata seal all trossiga vaata vaja reguleerida, et see on välja veninud, et ta ei lükka lõpu asendisse, vaata, et see variant võib ainult olla. Alles Tõnis vaatab üle, ta ise pani selle kokku. Koosolek oli tegelikult väga tore. Mehed ootasid ja rääkisid kõigile sõitjatele, kui tublid nad täna on olnud. Kõik naugutasid ja täna olete väga tublid olnud. Päev otsas andas vihma, nad olid vähemalt toime, nad kogu aeg püükisid. Ja nad nägid tegelikult palju vaeva, et see rada hoida nagu enam-vähem kuivana. Ja siis kõige parem uudis on meile kõigile. Homme tuleb üks ajaring meil veel. Tõnn saab teada, kas tuleb overboost või tuleb underboost. Tere hommikust! Täna on siis pühapäev ja eliminaatorsõitude päev. Aga kuna eile oli siis siukene vihmavõitluse ilm või päev, siis kella 4 me saime alles üldse rajale ja saime sellega siis teha 2 ajasõitu. 3. ring küll algas, kuid see 3. ring ei jõudnud meie klassini ja siis täna hommikul me saame siis selle kõik nagu sõitmata jäänud klassid saavad siis oma 3. ringi ära lõpetada. Ja eile meil siis tänu nendele 2 sõidule ja eelnevatele paigaldatud anduritele saime siis teada, et meil turbo backpressure on liiga suur ja surub Westgate'id lahti ja me ei saa rõhku üle 2,8 barri. See auto peab sõitma vähemalt 3,5 barrikse ülelaade rõhkuga. Ja siis esimese kiire parandusena me tegime sinna distantsid vedrudele alla. Aga õhtul veel sõitu ei jõudnud ja siis kui päev oli läbi, siis me hakkasime läbi kammima platsi ja leidsime siis nagu endale vedrud lisaks. Ja siis me panime need sisse ja kui nüüd ennem siis Westgate'id avanesid 1,2 barri juures, nüüd meil avanevad 1,8 barri juures. Et nüüd on seda survet sinna Westgate'ile peale, et rohkem ikka rõhku läheb läbi turba. Vähemalt vaata, kui sul päike paistab, siis see soendab selle teepinna üles ja see kummirada on ju tegelikult ju süsimust, see võtab selle sooja ligi ja siis tekib ka pidamine. Eile oli näha, et meil tegelikult keset rada, kui käiguvahetuse hetked olid, siis käisid rattad all ringi. Näed, juba rääkimine lõi pulsi üles sellest. Vana inimene. Kõik televaatajad, kes te vaatate, et arvate, et see on väga lihtne ja mis seal on ainult pane, siis uskuge mind, see ei ole absoluutselt lihtne. See on ikka päris kuradi karm.
läks käima ja tuli välja, tuleb välja, et ei tule nagu vool peale pihust, et tal on mingi probleem elektrijaama. Proovime ruttu leida lahendusi. Olge tampid lõike. Kaane sees vist oli olemas uus või? Kaane sees ei ole. Varju pakkimine on päris tähtis töö. Seda võib teha kas siis juht ise või väga usaldusisik. Et kui vari ikka lahti tuleb või valesti tuleb, siis võib väga õnnetult juhtuda. Kui seina sõita näiteks või lõppu pidama ei saa. Sama tähtis kui kiirendus. Reeglites on kirjas, et teatud kiirusest ei lastagi sind rajale, kui sul on üks vari ainult. Võib mitte lahti tulla nagu õieti õigel ajal. Miten sinulla? Lisää voimat äsken. Ei oo semmoista ruuvi. 1, 2, No võidutants on juba harjutatud ja selge. Jaa. Päevavalguseks hea küll. Vaatame, mis tuleb sealt järgmine kord siis. 6884 Lasse Nistovaara. 6-8. Niskovaara, täitsa poel. Hanno Möllari 7. Väikselt pauka kuulsin. Käis paukuma, vaatasin 800 oli EGT. Siis ta hakkas lisama vaata kütust ja siis hakkas paukuma. Aga ma ei lastud maha, mõtlesin. Palju ei olnud, ta tegi mingit pots. Ja mõned potsud 300 meetri peale, et see oli lihtsalt selline, et noh, et me oleme õigel teel, Tõnis. Keena otsa, eks jõua. Keena tarak. No tuli jah, hea sõlt. King is back! The king is back! Link pani ikka 6-7. Aga no vahet ei ole, vähemalt tuli mingi puust üles ja see oli hea. Minek oli päris okei. Oot, see ongi, see on 6-6 sõita, saad aru. 260 on 262. See on ju õhker, kuradi 200 meetri aeg lubab 6-6. Süüdesüsteemid välja vahetud, võtsime süüdet maakõhast ja puusti ka maha, nii et aga kõik töötas, tundub, et on nii kui vaja. Mul on hea meel. Nüüd julgeme vähe julgemalt minna eliminaatorisse aasta. Kõik töötab hästi. Saad aru, nagu oleks mingi, ma viskasin mingi 3 suhkrukotti lihtsalt õlade peal, õlgadelt maale. Me oleme siis ajasõitude teised põhimõtteliselt. Ajasõitude teine tähendab seda, et 2 esimest meest lähevad eraldi puusse. Ja teine on jumala hea alla. Vaata. Nii, nina nõus.
kuule, aga see 60... Üle 60 jala on nina ikka õhus. See võttis tagumiste ratastega 60 jalga kõik. Nüüd hakkab juba välja puksimine. Ma ei tea, ära kontrolli näpi, see oli meil nii siidi enam, ära kontrolli näpi. Ei, ma näpin küll. See mõjutab siin algust ainult, näed. Aga siia on vaja puusti juurde, siia on vaja puusti juurde saada. Siia on rämedat puusti juurde vaja. See tähendab seda, et see duty on väike, on ju? Jaa, saad aru, ta on nii palju, kui mina olen käinud, see mingi 6 aastat. Ja olen taga viimased 4 aastat oleme ühes klassis sõitnud. Ja viimased, mis see on siis 3 aastat oleme sõitnud SPS-i, kus on lubatud 6 sekundit. Ja Tadarud on sellest ajast peale üritanud üldse 6 saada. Ja kõik see 6, 9, 6-8 on juhtunud ainult sellel aastal. Ja no, mul on tema üle on alati hea meel. Mulle meeldivad sellised võistlejad, kes võistlevad rajal, mitte ütleme siin kuradi platsi peal. See on nagu inetu. Temaga saab alati juttu rääkida, väikse õlle teha ja tema soovib mulle enne, mina talle ja ma loodan, et me ei lähe nagu kokku. See on nagu hästi oluline. Mitte sellepärast, et ma kaotaks, aga sellepärast, et ei ole hea tunne. Ei ole hea tunne. Se on reaktiot ratkaisevat junioreillakin. Näet veel midagi on näinud leidnud. Kõik, kes ostavad, mul jäi hinge kripeldama, et lõpus käitus natukene imelikult, logi ei näidanud midagi, aga tegelikult tahtsin igasuguses praegu kontrollida. Ja ongi peustil on ühe tihend jõrdant välja surunud pesast. Ma vaatasin täpselt finišijoonel oli ta tegi turtsu ja siis suri välja. Teinekord tasub kontrollida asju üle. Lõike tangid. Vaatame, paneme kähku korda. Konkurendi käigukast läks katki. See annab meile sellise pingevaba testimisvõimaluse, aga me ei lähe seda lihtsalt läbi sõitma, sellepärast et kuna sõita on nii vähe olnud ja me ei ole saanud päris ideaalseks oma seadet, siis võid näha mingit väga raju sõitu, ma lihtsalt tahaks võtta sealt viimast. Ta läks nii madalalt. Soolasõit näitas meile, et